Assalamualaikum. Oh, jeuet teumanyong bacut. Teungku-teungku, nyang pertama sekali, Abang Fadlun, agam mata Allah. Jeuet, jeuet, jeuet. Tenang jeuet. Nyang bèk teumeunak. Nyang bèk teumeunak. Ah, ni na teumeunak, tanyoe inoe hantom sang lam rueng teumeunak lom. Okey. Cuma bunoe bacut lôn neuk tanyoe. Ka. Tapeugah-peugah bak TikTok nyoe ka treb. Nah, bak mandum ureueng mungken ramé ureueng nyang peugah keu Aceh merdeka bak TikTok. Dan na ureueng peugah lom Aceh harus merdeka, ka meunan. Sedangkan jinoe tanyoe dalam bingkai NKRI, tanyoe hana taikot Jawa, ka jikeulamiet Jawa tapeugah laju. Ya, meunan. Cuma untuk tateubiet lam nyan kiban, nyoe pemilu, bukon pemilihan gubernur padub uroe teuk sagai. Nyan ban, untuk tateubiet lam nyoe kiban cara, ci neubi solusi sigoe. Bèk gadoh peugah sejarah sabe. Meunyoe tapeugah sejarah sang mandum ureueng Aceh teupeue sejarah. Nyan, untuk tateubiet dalam NKRI nyoe kiban, harus merdeka Aceh, peue harus tapeugah-peugah bak TikTok mantong deungon hana tapeubuet sapeue pih. Nyan ban ngon tapeugah-peugah merdeka ataupun kiban. Nyan na ci solusi, neubi solusi, bèk neupeugah lé sejarah. Sejarah mandum bansa Aceh teupeue sejarah. Peulom jinoe, sejarah bak Google dum ureueng baca dum. Nyan meunan. Sejarah wali pih ramé ureueng teupeue, kon ramé ureueng hana teupeue. Ramé ureueng teupeue, hanya ramé ureueng ikot wali. Tapi nyang peureulèe taneuk peugah jinoe, solusi neubi kiban cara tateubiet dalam NKRI, kiban cara tateubiet. Nyan neubi, nyan mantong maklum. Okey, tegaklah pertanyaan nyan. Okey. Teungku Agam lanjut tu, langsung. Ye, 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 ye. Ji bèk na kalimat jak tham ureueng peugah haba, jak tham ureueng peugah sejarah. Meunyoe kan teupeue, teupeue laju, keupeue jak tham gob. Nyan saboh. Nyang keudua, kru seumangat ilèe. Ureueng Aceh hana geujak teubiet lam NKRI. Tugaih bansa Aceh peuteubiet NKRI di Aceh. Peue pasai tateubiet nanggroe droe, tanek droe, taneupeue ata tanyoe? Nyan cara teumiké balek nyan. Seakan-akan ureueng Aceh nyan geujak teubiet lam NKRI. Sipa-i Jawa nyan peundatang haram di Aceh. Meunyoe na bansa Aceh nyang ka jeuet keu lamiet jih, jih teubiet dari Aceh. Bèk ureueng Aceh tajak teubiet, kiban tateubiet ureueng Aceh laén inan. Ka meuribèe keuturonan inan. Ka meuribèe thon. Bèk jak balek-balek haba. Nyoe payah beuteugaih cara tapeugah. Meunyoe status droeneuh bansa Aceh, meunyoe status droeneuh neuteupeue sejarah Aceh lagèe neupeugah bunoe, pakon nyang jeuet tapeugah sejarah nyan lagèe sejarah Islam uroe nyoe? Maken le lahé keuturonan geutanyoe meu-ukeue keudeh, meu-10 droe keuturonan ukeue, nyan payah tapeugah Islam nyan bèk gadôh lam utak generasi geutanyoe. Meunan cit sejarah Aceh. Sejarah Aceh nyan sejarah Islam. Bèk jak meurunoe bangai keunoe. Lôn teupeue nyan haba-haba awak pungo keu pilkada. Nyang ka seutôt Jawa seutôt laju. Geutanyoe wajéb peugah Aceh Merdeka. Pakon bèk tapeugah? Tugaih Aceh Merdeka, uroe jamaah Aceh Merdeka peuteubiet lamiet ngon antek-antek jih dan peunjajah jih di Aceh. Kon teubiet tanyoe, urusan. Maka meurunoe beugöt, meunyoe Aceh merdeka, meurunoe Aceh merdeka beugöt. Baca sumpah droeneuh. Meunyoe na neumeusumpah. Meunyoe gohlom neumeusumpah hanya meusilik-silik, ka jeuet peuta ju keudeh. Nyoe grup Aceh Merdeka kon grup pilkada inoe. Meunyoe pungo keu pilkada, meunyoe pungo keu lamiet Jawa, keu jabatan Jawa, jak seutôt awaknyan, bèk seutôt Aceh Merdeka. Geutanyoe teugaih peukara nyan. Sabab tatem maté, nyoe peukara jak mè-mè Aceh Merdeka, jak puplueng-puplueng gamba wali, ujong-ujong jak seumah Jawa nyan antek peunjajah. Na jeulaih? Geutanyoe kon tateubiet dari NKRI, dan NKRI hareuem itinggai di Aceh nyang Jawa-Jawa nyan. Nan, meunan cit awak-awak pungo keu pangkat Jawa, peue geupeugah lé wali. Mulai gubernur sampai keu cit nyan leumo Jawa. Leumo nyan iji, imamoh cakeueng iyue bak trieng. Ibi eumpeuen lé Jawa. Dipeulara lé Jawa. Dipoh bansa Aceh, haram jadah. Nampak? Bèk jak peugah yue teubiet bansa Aceh dari NKRI. NKRI payah teubiet di Aceh. Kon nanggroe ma nyan. Baru 79 thon jih na. Ka jeuet, Bang Fadlun. Oke. Bang Fadlun. Bèk lé nak peugah oke, deungoe lé. Lôn ka meuho haba droeneuh, haba-haba lieh lé lubô Jawa. Hai Bang Fadlun, inan salah jawaban ni droeneuh nyan, nyang lagèe nyan, apa beungèh droeneuh keu lôn. Ilôn pertanyaan, bukan ka jeuet cit. Ka jeuet cit neupeugah droeneuh NKRI harôh tapeuteubiet di Aceh. Meunyoe ureueng Aceh meurdehka hana jak bantah haba lôn, ata lôn peugah nyoe nyan wajéb peugah keu bansa Aceh. Nyang bantah-bantah haba lôn nyan awak pungo keu lamiet Jawa. Na jeulaih? Bèk abi argumentasi ngon lôn, ka sép lôn peugah kajian, lôn peugah buku. Meunyoe droeneuh kureueng baca, klik mantong Fathul Rifa, peugah lôn tumuléh nan tapi. Lôn ureueng tumuléh teungku, kon ureueng seutôt Jawa lôn. Nyang seutôt Jawa soe? Hana alasan uroe nyoe, hana alasan uroe nyoe, jak seutôt-seutôt Jawa. Dan hana alasan uroe nyoe jak tham ureuëng peugah haba bak TikTok, jak peugah sejarah nyoe jih, peue dasar jak tham-tham ureuëng peugah haba. Ilôn hantom lôn tham ureuëng peugah pilkada, silakan peugah pilkada. Silakan seutôt Jawa. Lôn yue lom yue seutôt Jawa. Sabab nyang lôn turi toh bijèh Aceh asli, toh bijèh peujuang. Toh peucundang, toh peujuang. Peukara solusi, peukara solusi Aceh merdeka seutôt Rauf Indatu. Arti jih, seutôt hukum dasar negara Islam Aceh. Nampak? Meunan ilèe, tetap seumangat dan istiqamah. Geutanyoe hana pantang nyan, hana dek surot nyan. Bang Fadlun, nyoe ka salah nyoe. Nyoe salah neutanggapi nyoe. Nyang lôn tanyong kiban cara tapeuteubiet. Bèk neupiké ban neupeugah meunoe lôn ka pandai that keu partai, lôn hana si Bang Fadlun. Lôn i luwa nanggroe cit sama lagèe droeneuh. Nyan meunan, cuma droeneuh mungken jiôh bacut. Nyan, bah, lôn i luwa nanggroe cit, hana kuduek di Aceh cit. Dan lôn hana kuikot saboh partai pih. Nyan meunan Bang Fadlun. Cuma nyang lôn tanyong. Bunoe, bèk jak peugah-peugah lé bak TikTok, bèk jak peugah lé Aceh Merdeka, Muhammadu ureueng ka jiteupeue. Ai, Bang Fadlun. Nyan kan haba peue haba bunoe, ci neuulang, neumerekam haba droeneuh. Jeuet, jeuet, jeuet. Hana masalah, neurekam laju, hana masalah. Ilôn pih kupeugah jeulaih. Jinoe kutanyong bak droe, Bang Fadlun. Ada peugah-peugah bak TikTok. Maséh nanggroe. Ureueng klo prima. Ureueng klo prip hana muphom peujuangan dan meudawa. Jak tham ureueng peugah sejarah. Jak tham peugah ureueng teuntang Aceh Merdeka, keuman bèk tapeugah. Kadang cit ka 79 thon kai rhah utak, keuman bèk tapeugah. Iji kan, nyang keujeuet jinoe nyang peureulèe tabangkitkan sejarah, na itu soe droe ureueng Aceh di Aceh, bèk ipike jih kuli. Bèk pike jih biet rhah pingan bak Jawa. Nyang meunan nyan, karena jinoe ureueng Aceh pada mayoritas jih, bèk takheun, mayoritas jih kon mandum beuh. Mayoritas jih hana jiteupeue sejarah, hana jitu'oh sejarah. Nyoe tapeugah meunoe ilèe dalam masalah sejarah, ai, Daud Cumbok. Hana jitu'oh lé ureueng nyang jiteupeue, jipike lé ureueng, nyang dianggap lé ureueng, nyang dipelajari lé ureueng, sejarah Daud Cumbok menurut propaganda nyang direkayasa lé pihak Indonesia ateueh Daud Cumbok. Seubeutôi jih Daud Cumbok ureueng nyang difitnah lé Abu Beureuék. Nyan ban. Karena Daud Cumbok hana geudukong nyan, hana geutem gabong ngon berdirinya dalam negara Republik Indonesia, dalam negara NKRI Jawa. Ha, meunan. Nyan, tingkat Daud Cumbok, sejarah fakta nyang seubeuna jih hana jipaham lé ureueng. Hana jitu'oh. Nyang keujeuet ureueng tanyoe jinoe kan berlomba-lomba siap menjual harta benda untuk jadi lamiet Jawa. Nyan nyang takalon di Aceh uroe nyoe. Peutaiwak, salah saboh contoh, tamong aneuk teuntara, 200 ribèe, 200 juta teubiet péng. Geucok péng nyan geujak u haji kon. Jeuet keu aneuk keu peulisi, 300 juta geuteubiet péng na lewat keu peulisi. Padahai meunyoe geujak u haji, 18 go jeuet geujak u haji ngon péng nyan. Hamba. Ibeudôh aneuk geuceumeucue, ipuwoe atah hareuem rumoh. Ipajoh kok-kok lé ngon nyan biar keu. Hamba. Jadi lé lagèe nyan. Nyang keucit jinoe harus tabangkitkan dalam media tentang histori sejarah indatu tanyoe keuban nyang sejarah nyang sebenarnya. Hamba. Bèk adoh u filem Jaka Tingkir sejarah Majapahit. Majapahit hana ijak bak tanyoe, hana pernah ijak. Hamba. Kan hebat that Majapahit nyan. Antok ya peugah tu dikuasai Nusantara, boh pèe keu. Nyan dongeng mandum. Lagèe mitos, awak nyang teungoh muprang ngon Palestin uroe nyoe. Nyan, nyan ka saban cit leumo leubeh kureueng jih tukang mitos, nyoe tukang klaim. Nyan, ateueh sejarah-sejarah gob. Awaknyan pane na budaya, budaya sejarah histori hana lé awaknyan. 360 thôn jajah pane na meudroe tai seutôt lé. Nyan, geutanyoe ureueng nyang sagai tapeuturi melalui pertama generasi-generasi Aceh melalui sejarah, supaya na gadôh doktrin-doktrin Pancasila lam utak. Nyan nyang peureulèe. Nyan ban. Dan tapeuteuntèe lom masalah geunaréh nyang keu lheueh geuteuntukan lé Teungku Muhammad Hasan di Tiro keuban. Nyan ban. Jadi tapeuturi soe nyang pernah peurusak Aceh, soe nyang pernah berkhianat kepada bangsa Aceh, soe nyang pernah, soe nyang membelot negara Aceh dalam bangkai NKRI. Tapeuturi badan itu soe, bèk diagong-agongkan ureueng-ureueng nyang hana beutôi. Hamba, bèk jifanatik keu ureueng-ureueng hana beutôi. Oh, sabab jinoe di Aceh asai kalon imej jih nyang lagèe kai dikit teungku. Lagèe sebagian kebanyakan ureueng Indonesia. Bah ipike bahasa Arab kan? Ipike bahasa Arab nyan doa atau seulaweuet meunurot budaya kan? Bahasa Arab, bahasa Arab. Bahasa Al-Quran, bahasa Al-Quran. Syair Arab, syair Arab. Seulaweuet keu Nabi, seulaweuet Nabi. Meuklèh-meuklèh jih. Walaupun sama dalam komunikasi jih, di dalam bacaan jih. Hampir-hampir sama. Memang. Meunan cit di ureueng teuh di Aceh, asai ka meujai deuda ataupun lam buleuen ka geupike Teungku. Memang. Nyang keujeuet, hai kon tapeuhina Teungku, bèk salah nyang ureueng. Memang. Nyang lagèe nyan, nah. Sabab jinoe peue, 500 juta, 500 miliar dana dayah. Nyan inan hai pike teubagian dibeudôh, teupaa-paa bina pati. Na jeuet jak payah di 10 boh. Na jeuet payah keuluwa. Bulan buleuen, bulan buleuen terjadi hingga terjadi pertelingkahan ureueng nyang keujeuet lôn peugah. Pusa bergejala kembali di Aceh. Nyang keu nyan takai beuhati-hati. Geutanyoe masalah buet droe teuh. Untuk kedaulatan negara, buet droe taju, nyan bah. Ha, menurut sabe keudroe teuh, tak keubancara, beu tajak rakan-rakan laén. Tapuwoe lom balik kembali. Nyan bah. Bak geunaréh nyang ka lheueh geupeuteuntèe lé indatu teuh. Nyan meunan. Tanpa hujatan kebencian. Tanpa tabagikan hujatan kebencian. Nyan keuh nyang cara lôn, bak lôn teungoh solusi. Bang Murad, lôn lagèe aden lagèe apa? Assalamualaikum. Ya, jawab, jawab. Waalaikumsalam. Nyang keu lagèe bak lôn, assalamualaikum warahmatullah. Kan, izin, host, izin, izin. Dengar lé bacut. Iji kan, nyan ka beutôi, ureueng-ureueng nyang hana muphom Aceh Merdeka. Watèe tapeugah seujarah nyoe hai bi peugah. Ita nyoe hantom that-that ureueng peugah haba, ilôn hantom that ureueng peugah haba. Tapi meunyoe na kalimat bèk nak peugah-peugah lé seujarah Aceh, bèk nak peugah lé Aceh Merdeka, pakiban tanyoe tateubiet dari NKRI, kalimat tateubiet deungon tapeuteubiet nyan beda. Geutanyoe kon tajak teubiet lam nanggroe Aceh. Man geuteubiet ureueng Aceh uroe nyoe geujak mita raseuki bèk deuk geuh, kareuna ka ipeudeuk lé Jawa, lé pemerintah di Indonesia. Jadi menyangkut deungon peue nyang geupeugah lé Teungku bunoe, nyan kalimat jak tham, jak tham ureueng peugah teuntang peujuangan, nyan paleng pantang, nyan error ikheun nyan. Fatal. Nyoe, nyang keudua, ilôn tanggapi bacut Teungku Kira bunoe. Ilôn setuju ata peumahaman droeneuh Teungku Kira. Karena di Aceh uroe nyoe, nyan memang gerakan Pusa Budoe Breh nyang ipeujak lé teungku-teungku dayah nyan, nyang bernaung di bawah HUDA uroe nyoe. HUDA nyan ado-ado ngon Pusa nyan, nyan geulantoe. Tarông jaroe kaki jih lah. Uroe nyoe HUDA nyan Himpunan Ulama Dayah Aceh, nyan tunduk dan patuh di bawah huköm sipa-i. Ipeubloe saja nan ulama, Himpunan Ulama Dayah ipeugah. Ulama nyan ipeubloe. Awaknyan hana diberjuang untuk Aceh Merdeka. Meunyoe na diberjuang, hana payah jak seutôt ureueng Aceh Merdeka hari, jak seutôt preman nyang ikheun lé si Yusril Mahendra. Ka kali peunyata lé Yusril, ka ibuka rahasia negara lé jih bahwa nyang berjuang di Aceh nyan preman ibai. Sedangkan teungku dan ulama kali nyang meurumpok ngon Wahid bahwa awaknyan ditem maté untuk peudong Indonesia di Aceh. Maka uroe nyoe secara resmi, HUDA nyan, Himpunan Ulama Dayah Aceh dan MPU nyan, nyan mitra pemerintah. Iyup nyan na lom MUNA, ka that le lahé nyan, organisasi-organisasi Islam nyang dibina lé sipa-i. Jadi peukara Abu Dobai geupoh ureueng nyan, insya Allah meunyoe ka teudong Aceh singoh nyan payah tapeugah pengadilan massal. Ateueh nan keuputusan negara. Karena nyan biadab nyan teuh malum, ya poh ureueng tanpa sebab ateueh nan ulama ipoh ureueng. Uroe nyoe lagèe nyan cit watèe ipoh lé Jawa nyan dipeuhaleue lé awaknyan sabab hana ibela. Nah, nyan ideungoe lé awak nyang hana jeuet ideungoe peujuangan, peue jak peugah nyoe? Nyoe Indonesia ka NKRI kiban tateubiet, peue peugah nyan? Sakét di peue? Sipa-i tapeuteubiet, kon geutanyoe tateubiet lam nanggroe droe teuh, lam rumoh droe teuh. Pakriban cara seumiké ka balek-balek nyan. Ileumèe tan sapeue tan, jak lawan ata tanyoe peugah nyang kajian ilmiah. Karena Aceh nyan, status Aceh nyan adalah negara Aceh. Nyang ka meuribèe thôn ka teudong di Aceh nyan, ka meuploh droe raja ka teudong di Aceh nyan. Dan bukti-bukti situs sejarah nyan terbukti. Meuseujid Raya, kuburan Sultan Iskandar Muda, kuburan raja-raja, macam-macam. Nyan peue hana mata nyang ikalon. Pai peuduek mata, peue ipet, peue buta lagèe Meuwahid. Watèe tapeugah situs sejarah, situs Islam, lagèe tapeugah sejarah Islam sampoe uroe nyoe ka jeuet keu seumbahyang tu. Ya peugah bèk na peugah-peugah lé Aceh Merdeka, peugah. Kiban cara jalan teubiet jih. Meunyoe teubiet, Tateubiet dah, hana tateubiet. Meunyoe solusi arti jih, tamita cara tapeuteubiet Jawa. Meunyoe ureueng nyoe iteubiet Indonesia nyan, iteubiet penjajah ngon lamiet jih selesai peukara Aceh. Keupeue tem dawa di beungoh man? Nyoe kon dawa pih, ta-sharing geutanyoe. Supaya ureueng Aceh nyan beuna dasar pemahaman, dasar jih peue? Sejarah, pendidikan, pendidikan nasional Aceh itu. Meunyoe kepentingan Aceh nyan geupeugah lé wali leubeh rayeuk daripada kepentingan pribadi. Contoh, cukup jai ureueng kaya di Aceh nyan, teutapi jih hanjeuet dipeujak Islam secara kafah. Karena Islam nyan dimiyueb tapak penjajah. Nampak? Polisi-polisi umum, tentara-tentara umum, hukum-hukum KUHP Belanda. Peue na Indonesia nyan di Aceh? Hana, budé na jipeuyô ureueng Aceh. Nyoe hana jeuet geukira lé ureueng Aceh. Peue gara-gara budé nyan geutanyoe harôh tunduk dan patuh dimiyueb budé geutanyoe, kon dimiyueb peurintah Allah? Sedangkan nyang tapeugah nyoe kan tentang syahid, tentang fisabilillah. Nyang lôn peugah nyoe huköm Islam. Dibeudôh ceurapée bulut dia peugah, nyoe ka NKRI, peue ta NKRI ya? Meunyoe lam utak jih NKRI, kon lam utak geutanyoe. Meunyoe na ureueng Aceh lam utak jih NKRI, bèk debat ngon lôn, kuteunak lôn. Tanyoe saban hana tabeudeubat ngon lamiet-lamiet Jawa uroe nyoe. Hana tabeudeubat ngon awak-awak partai lokal uroe nyoe. Ilée pih hana tatham jipeugét partai, silakan peugét. Cuman dipreh mantong. Akan lahé keadilan Allah di sinan. Karena nyan diseubée kebaikan, diseubée antara hak bansa Aceh, dipeutimoh kebatilan gitu. Kezaliman nyang uroe nyoe nyang dipeujak lé bansa murka blah di laôt nyang dibantu lé antek-antek jih di Aceh nyan, nyan peureulée geutanyoe peugléh di Aceh nyan. Nampak nyoe? Jeuet didiskusi, jeuet tanyong, kiban bang, bèk jak tham geutanyoe peugah haba. Ilôn hantom lôn tham ureueng peugah haba. Meunyoe ka ditham ureueng peugah haba, teumasok lôn meunyoe lôn tham droeneuh peugah haba, nyan lôn salah ngon Allah. Sabab Allah geubri haba keu droeneuh, geubri pikeran keu droeneuh untuk geupeugah haba. Cuma bèk tateunak ureueng, bèk takheun keu ureueng, bèk tatham-tham ureueng. Uroe nyoe ibeudôh Soekarno cucoe jih peugah haba di Aceh, silakan, hana tatham. Pajan tatham keutika geutanyoe watèe tapeugét perlawanan lagèe awak Papua ipeugét perlawanan, lagèe peugét lé Timor Leste, diusi TNI nyan. Hana trok sijuta bansa nyang diusi 200, rab 300 juta Indonesia. Hana beureutoh budé watèe referendum uroe nyan. Sabab ijaga lé internasional. Peue pasai 800 ribèe droe meusijuta dan jeuet diusi TNI di Timor Leste. Pakon geutanyoe hanjeuet? Masalah jih utak literasi Jawa lam ulèe. Watèe takheun meunoe beungèh, jak tham lé peugah haba. Ijih hanjeuet tatham ureueng peugah haba. Ilôn awak peugah partai lokal ka peugah ju. Ka hôi mama keu kaya culok nyan. Ata lôn peuingat ureueng Aceh Merdeka bèk kajak keunan. Pakon lôn peuingat awak Aceh Merdeka, meunyoe beutôi pih jih Aceh Merdeka, meunyoe kon ka teutap ju. Hana soe that ka tamong lam tong èk nyan, ka éh na lam tong èk nyan ju. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Oke, terima kasih. Warkop, kiban Warkop, neubuka mic, na pertanyaan? Sini meukalam. Oke, silakan. Keu beutôi that lagèe Teungku Agam peugah. Kiban pertanyaan jih? Ma ék na keu perjuangan ureueng geutanyoe ma. Ék na kiban? Jadi nyang Keu, tiak, tiak. Tu balum. Nyang neutanyong ék na, meunyoe hana neujak tajan perjuangan, hana doa ék na. Jadi, bèk neudang luwa, neutamong dalam, meunan ni. Kiban, na pertanyaan laén, Teungku Warkop? Ingat hubeuet beleh, bang. Sia, sana. Oh, ka nyan. Kiban? Putra tuan, butuh lagèe ini luncurkan satelit ni. Ada, oke, oke, di pakai Bluetooth, berpenyung tu tak nak. Kan, kita lucu lah ya, Pi, jadi apa yang lah. Kita aneh, Pi. Ya. Saya tengah tabahas, tengah tabri edukasi. Jadi, Gobnyan hana tapeugah haba bak TikTok nyoe. Pakon sakét pun. Nyang keuh meunoe sagai peusan lôn bak Teungku Fadlun na. Jadi, bak droeneuh nyang na di luwa, nyang sipaham mandum-mandum, nyang sipaham lagée geunaréh Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Jadi, neupeusiab-siab droeneuh sagai ureuëng droeneuh di luwa. Kali nyoe di Aceh beuneuteupeu Teungku Fadlun, babak-babak peunentuan finish. Nyan masalah keudamaian. Nyan meunurot analisa lôn, kon dipeugah lé pihak PA atau di pihak siapa pun. Nyan meunurot peungamatan lôn. Apa yang akan terjadi ukeue? Apakah perang Ceumbok jilid 2 berlaku kembali? Sebab nyan teungoh terjadi, teungoh dipeulaku di Aceh uroe nyoe lé badan-badan intelijen negara Indonesia Jawa. Untuk dipeulaku supaya terjadi pembenturan, perkelahian, hingga ke ranah perang antara sesama bangsa Aceh. Nyan teungoh digiring nyan, teungoh digiring jinoe dalam nyan. Untuk nyan nak terjadi. Nah, meunan. Jadi, droe-droeneuh nyang na di luwa, nyang keuh lakukan sedaya upaya menurut kekuatan droeneuh dan pengaruh droeneuh, menurut wawasan droeneuh, ureuëng-ureuëng nyang na di luwa. Nyang keuh nyoe babak-babak nyoe takalon lé pilkada nyoe. Nyoe kon dipeugah lé pihak Mualem, hana dipeugah. Jadi, kemungkinan lah. Beujeuet takheun mantong fiksi lah. Kadang boleh terjadi, kan? Ha, walaupun nyan mantong referensi sebagian segelintir ureuëng-ureuëng Aceh. Tapi lôn selaku, walaupun lôn di luwa, menurut lôn analisa dan amatan lôn di dalam nanggroe uroe nyoe, nyang teungoh digiring nyan nyang jeuet di Aceh. Nyan bah. Melalui ureuëng-ureuëng nyang fanatik, fanatik bangai. Ha, salah saboh contoh, lagée pertengkahan baroesa takalon bak media dalam TikTok, yaitu antara Imran dan kumpulan Teungku Zakaria, nyan salah saboh ngeupui. Nyan meunan. Jadi keuh di ureuëng nyan tanpa disadari, geutanyoe, situasi geutanyoe teungoh di dalam amatan dan perhatian gob untuk nak mudah dicok kesempatan dalam kesusahan dan kesempitan pertelingkahan geutanyoe ureuëng nyoe di Aceh. Khusus jih. Ya, benar. Karena banyak tangan-tangan setan yang bermain di Aceh, yang bertopeng, yang menunggang agama, menunggang perjuangan. Yang benar, takalon. Benturan meuti jeuet. Ya, keu lagée nyan balon. Karena dasar pengen Lanjut user. Keuban, keuban. Assalamualaikum deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bak lôn bacut pendapat. Uroe nyoe tapeugah lé geutanyoe berarti untuk gerak, jeuet gerak dalam perjuangan, tetapi nyan beuna patéh nibak laju. Perjuangan nyoe termasuk ureuëng didik aneuk bansa nyan perjuangan si ureuëng nyan. Leubeh parah nyan lam perjuangan untuk geuperbaiki generasi nyang barô. Jadi bék na benturan bak geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang teungoh geupeugét generasi di Aceh, bék na benturan ureuëng nyan bahwa ureuëng nyan ureuëng penghalang perjuangan geutanyoe, kon. Ureuëng nyan hana geutham, ureuëng nyan nibak laju geupeue tanyoe peugét perjuangan. Hana geutham ureuëng nyan peue tanyoe peugét perjuangan. Ka lheueh taeu masa-masa nyang awai nyang ka u likot nibak laju hana pernah geupeuteubiet kata-kata nyoe salah tanyoe peubuet perjuangan. Hana pernah, tapi uroe nyoe beutasadari lé geutanyoe bék sampai di saat tapeugét perjuangan lé geutanyoe reuloh keu generasi mandum. Meunyoe teukeudi reuloh generasi mandum, adak hana celah dan lôn rasa hana cara untuk tacok kemerdekaan. Karena aneuk bansa bangai mandum. Maka jih payah tapilah-pilah ureueng. Bagi ureueng-ureueng nyang dong bak posisi untuk geupeurbaiki aneuk bansa, nyoe bagi biar ureueng nyoe adak hana geujak peugöt peujuangan bak geuduek bak saboh teumpat dan bah makmu ureueng nyan untuk geupeugöt generasi. Bèk tapeusalah ureueng nyan. Meunyoe mantong cara tapeusalah ureueng nyang mendidik di nanggroe Aceh uroe nyoe, ureueng nyang memimpin aneuk bansa uroe nyoe, tapeusalah ureueng nyan uroe nyoe, tujuan tanyoe taneuk grak keumeurdekaan nanggroe Aceh lôn rasa nyan hana cocok, han sinkron deungon peujuangan. Pakriban cara ureueng tarekrut ureueng nyan, ureueng nyan bah geudidik ju geuduek diam seucara untuk geudidik aneuk bansa nanggroe Aceh, beudôh geutanyoe rakyat sigala nyang na keumampuan untuk peugöt peujuangan, grak keumbali peujuangan nyan hana salah. Tapi bèk tapeusalahkan ureueng nyang teungoh mendidik. Ureueng teungoh mendidik nyoe sabab karena geutanyoe uroe nyoe tipe memang ka tapeugah aju cit ka dalam bingkai NKRI. Beurangkaban taneuk peusiblah droe cit hana cara. Teuma nyang na cara sagai seubahagian, berarti peusiblah droe seubahagian peutheun untuk peugöt generasi. Sabab setiap peujuangan nyoe mandum reuloh, sigala-gala jih akan reuloh, memang reuloh. Teuma bèk sampai uroe nyoe kan nanggroe Aceh misi, berarti hana geutem gadang dalam peujuangan, hana. Peujuangan teungoh geupeugöt aneuk bansa, teungoh geudidik aneuk bansa, teungoh geudidik generasi. Ilôn lé deungoe haba-haba ureueng-ureueng di luwa, lôn peugah aju kon beungéh, teuma meurasa keucewa keu bacut. Karena ureueng nyan pih hana mampu untuk geudidik aneuk bansa. Dan Peue neupeutreun? Hai dap tupak iku. Hai dap tupak iku. Ka ni bèk tabi sanggahan bacut, bèk lé neupeutreun ilèe, neupeuék lom ilèe, na tabi sanggahan peunerangan bacut na geudeungoe. Oh, anggota tiga nyan. Nyan ureueng fanatik nyan, ureueng fanatik nyan jadi payah tapeupang, tapeutimang lah. Hamba. Nah, supaya na gadôh doktrin-doktrin nyan. Sabab meunoe, nyoe kon tapeugah, tapeuleceh tokoh agama, ureueng-ureueng malém di Aceh kan. Sabab awaknyan hana difaham meunoe lé salah saboh jih. Ada ulama nyang ngon geutanyoe saban jih. Na silap, na salah dan dosa jih saban jih. Jadi kon hana teujaga ngon dari kesilapan dan silap, salah dan dosa hana geujaga lé Tuhan. Nyan kan tergolong nabi saban. Jadi, payah tapeutrang. Nek duri nyang teuh ulama, nyang teuh ulama. Nyan meunan. Ka ada beutôi. Lagèe nyoe, lôn nyang lôn kutuho, nyan meujek gurèe geutanyoe, maka hampa sagai, ya. Ka, meunyoe lagèe gurèe nyoe, meusti jih lagèe Teungku Fadlun. Hom talacok sikap ju, kaji, peue nyang keu jih, dia kan keubeutroe, ban pun deleh mah. Biasalah. Ureueng geudeh ka tadeungoe. Anggota jih bunoe jih, anggota bunoe. Nyang beutôi bunoe. Nyang kamoe lôn na. Lôn meunan. Meunyoe ikritik pembicaraan lôn, Teungku Brak, ilôn. Tapi meunyoe seurang privasi lôn, aku teudah balik. Meusti teunak lôn, aku teunak jih, lakèe trom lôn, lakèe trom jih. Nyoe meukeukeuh jih, kukhong jih, pane kau pikir man. Ha, man. Soe awai rubah, ka punya beudôk. Beutôi, beutôi, beutôi. Ha. Nyoe meunyoe ka seurang privasi, meunyoe keubijakan putra argumen keudeh, ka lheueh tapeugah, lagèe ka lheueh tapeutrang, tapeugah hamba. Dikritik, dipeusalah, nyan hana masalah, harus tateurimong deungon bijaksana, ya. Berarti meunyoe geutanyoe berakal sehat lah. Bèk sampai untuk bai peugah hana. Itu yang harus bèk memaksa ureueng untuk dipahami keudeh. Tapi bit disadari kemudian hari. Apa nyang putra nyang ka lheueh tapeugah, tapeutrang lé tanyoe teuntang histori. Ha, nek tu deuh keu nanggroe Aceh, teuntang jati diri jih di Aceh, teuntang buleuen-buleuen tu. Lagée keusadaran keubanyakan masyarakat Aceh lheueh teujadi Prang Ceumbok, lheueh teujadi Prang DI/TII. Peunyesalan ureuëng-ureuëng watée nyan kan. Nyan meunan. Jadi nyang keu lagée nyan, ureuëng nyan payah tapeugah meunan. Sabab ureuëng geutanyoe kan, hai adak lôn pribadi, ilôn meunyoe ulama, ulama nyoe sangat berharga bagi lôn. Leubeh bak intan berlian. Tapi ulama nyang teuh, teungku-teungku nyang teuh di Aceh. Nyang meunan. Sabab meunyoe ka sampai geujak pakai alat ayat dan hadis untuk peurusak gob, nyan hana kuanggap lôn. Untuk peukondem gob, dalam bahasa laén lom. Nyan hana galak lôn. Peusesat gob, begini begitu. Nyan ilôn ka hana setuju ilôn nyan. Nyang keu lagée nyan bak lôn. Sambung Syeki, nyang barô neulangkah watée. Oke, Teungku Kira. Nah, ateueh neu-DM WA keudroe boh, ataupun teuk jeuet hana neukirém P saboh keudroe bak likot. Ateueh lôn kirém, lôn jok nomor lôn keu droeneuh boh. Oke, Cik Ki. Peue na pertanyaan, Cik Ki? Ataupun tanggapan? Leumui lôn na bak TikTok Teungku Burak, bak TikTok ni cok ju. Na leumui lôn kaba, karena ilôn TikTok nyoe lôn pakai untuk mita job bak TikTok nyoe. Untuk politik bak TikTok nyoe, untuk teunak gob bak TikTok nyoe. Meunan. Oke. Kan, untuk hiburan pih na bak TikTok kan kira. Macam-macam ada kan. Karena di kita nyoe nan mantong Kira Hikaru barosa kan Admiral Cakra Dunia, nyoe ureueng nyoe katakan toh nan berarti Kira Hikaru. DM. Oke. Cakra Dunia kan. Ya, ya. Kan, ai lôn kubi thee keu para peujuang awai-awai, ya kan, lôn wajéb kubi thee, ya, bahwa kamoe teungoh keumeung bangun, lagèe nyan lah. Bangun peunduduek. Lagèe nyan. Oke, soe nyang ka treun? Oke, David. Tuka-tuka Teungku host. Jadi, oke, jadi lakèe meu'ah mandum syedara-syedara mandum nyang na di miyueb. Apabila ureueng droeneuh keuneuk peugah haba, neulakèe ap, insya Allah jeuet tagantung rakan-rakan nyang laén. Nyoe tadiskusi di sinoe, geutanyoe hana tamita konflik interest antara sesama bansa Aceh, cuman meunyoe apabila droeneuh meulanggeh dari bunoe geupeugah lé Teungku Agam, neutham ureueng laén han peugah haba, nyoe meulanggeh that. Sabab geutanyoe nyan hak manusiawi untuk tapeugah haba, terutama nyoe ateueh peue nyang ka teujadi ateueh geutanyoe, ateueh tanoh geutanyoe bansa Aceh kan. Jadi nyoe beumuphom ilèe, bèk sampoe teuk salah persepsi sehingga geutanyoe saling tameumusoh-musoh. Nyoe kon, nyoe room nyoe untuk tamita solusi. Amban. Jadi, neuék keunoe jeuet, silakan neuteumanyong deungon bahasa nyang jroh. Geutanyoe hana peureulèe tateumeunak di sinoe, meunyoe memang droeneuh na argumen nyang berlawanan dengan pemikiran, insya Allah tateurimong. Tanyoe hana tabantah dan saling menghargai pendapat masing-masing tanyoe. Gèt, lagèe nyan ilèe, silakan ureueng-ureueng nyang ka barô ék jinoe, tetap na tajaga silaturahim sesama bansa Aceh, adak pih geutanyoe beda ideologi atawa pendapat. Gèt, keuluwarkan toh. Bang Rajab, keu moderator dah, boh? Siap, siap, 86. Oke, oke, oke. Lanjut, siapa yang nyan lanjut. Oke, lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sebelum lôn bri pertanyaan kepada Teungku Agam Ataullah, lôn peutrang dilèe status lôn sebagai soe. Lôn hana dalam berpolitik apapun. Yang pertama, lôn bukon BIN, bukon Intel, bukon lôn sebagai cuak, bukon keu lôn provokator atau sebagai jih. Jinoe nyang peureulèe lôn sampaikan adalah lôn tetap berkomitmen untuk perjuangan Aceh Merdeka, namun berbeda cara perjuangan jih. Lôn neuk tanyong bak Teungku Agam Ataullah. Putra nyang ka lheueh geupeurjuangkan di lembaga PBB. Kiban hasil jih peujuangan inan? Peu kheueh sabe-sabe na kendala lagée na halangan? Neutulông neupeuceurahkan bak kamoe, beu kamoe teupeue Putra seubab jih peu kheueh gara-gara Putra meuseumeunan. Peue seubab nyang hana jiakui lom keumeurdekaan Aceh nyoe? Putra kendala-kendala jih. Tulông neupeutrang sigoe. Terima kasih. Iban, Pak Kam? Na peukara, nyoe cek nyoe cuba maté mic lé. Doubling dulu. Kan. Oke. Bunoe nyang geutanyong lé Teungku Jenderal nyang ulôn peumulia. Di dalam peuteupat diplomasi, nyoe wajar dan patut tapeutrang bak bansa Aceh. Karena tugaih bansa Aceh di luwa nyang menjadi diplomat Aceh, peulom uroe nyoe ka lahé 5 boh hon. Ilôn kon ureuëng hon cit, lagée geupeutrang lé droe geuh bunoe. Keutrangan. Sabab jih tugaih hon nyoe karena konsep dasar di dalam perjuangan ureuëng nyoe peu keuh diplomasi, peu keuh dalam, kan? Peu keuh dalam bentuk strategi dan seterusnya lah. Ilôn hana kon domain lôn ya peuteupat ureuëng peujak diplomasi nyoe dalam kategori dari hon. Nyan internal lôn anggap. Maka lôn keudroe nyang peuteupat nyoe meuseu di dalam jalur independen ataupun jalur droe teuh atau kiban tapeugah hubungan nyan. Karena nyang lôn peutrang bak ureuëng droeneuh kon keureuja diplomasi, tetapi sistem diplomasi. Di PBB nyan hana jipeuteupat Aceh. Karena Aceh kon anggota PBB. Karena nyang jipeuteupat lé PBB nyan adalah anggota jih. Contoh maksud jih. Ipeuteupat Timor Leste tentang dikirim UNAMET, United Nation for East Timor. Isinan na misi PBB nyang dikirim. Pakon dia dikirim misi PBB u East Timor, sementara East Timor gohlom merdeka. Nyoe contoh lôn peugah. Karena na nanggroe merdeka nyang mengakui Timor Leste, arti jih Portugal. Portugal dilakée bantu bak Inggris, Inggris lakée bantu di peurintah Clinton pada saat nyan untuk dipeuteupat Timor Leste. Ha, maka hana itamong dalam jalur sistem anggota, tapi na negara yang mengakui dan tim bantu Timor Leste oleh Portugal, karena nyang bekas jajahan Portugal. Peukara Aceh lagée nyan cit nyang lôn teupeue, contoh lagée lôn neujak Vanuatu jameun. Dibantu lé Vanuatu, dan tabi kuasa keu jih. Jih peutamong bak PBB, peu keuh sistem kolonial. Karena inan na sistem mekanisme jih, mekanisme jih. Pakon jeuet harus Vanuatu? Karena harus na saboh nanggroe, Aceh nyoe harus diakui lé. Sabab hana tamé bak PBB, karena tanyoe kon anggota jih, dah hana peuteupat. Lagée cerita meudawa Malaysia ngon Indonesia peukara Pulo Sipadan deungon Ligitan. Awaknyan anggota PBB langsung ipeuteupat di Mahkamah Internasional. Peukara batas tapal dua boh pulo nyan. Akhé jih dimeunangkan lé Malaysia kan. Jadi menyangkut dengan Aceh pat kendala, kendala jih diplomat geutanyoe peue na ipeujak bah hana tanyoe. Peue na dimita hana saboh nanggroe nyang akui Aceh lom supaya jih itamong dalam mekanisme kolonial maksud. Atau dalam sistem tentang lagée nyang ipeuteupat lé Clinton terhadap Timor Leste dan Indonesia terjadi referendum, yaitu self determination. Jadi kendala jih bak diplomat Aceh, kon bak bansa Aceh. Dan diplomat Aceh hana jipeujak ata nyan ketika ureuëng Aceh uroe nyoe contoh maksud na pilkada di Aceh. Ureuëng Aceh hana lé geujak aju ramé-ramé, geujak bak TPS, tempat pemungutan suara, geuanggap hana persoalan di Aceh. Nyan hék bagi diplomat Aceh untuk tapeuteupat Aceh merdeka, karena ureuëng Aceh mantong ka geuteurimong sipa-i. Peulom lagée haba bunoe, yak tham tanyoe peugah sejarah Aceh, yak tham tanyoe, tanyoe kiban tateubiet lom NKRI, jih tapeuteubiet. Beuna perlawanan lom di Aceh. Maka lôn peugah, mandum jamaah Aceh Merdeka peudong jamaah lé meuseujid. Tapeudeuh lé keukuatan di meunasah. Di meunasah nyan deuh na peujuangan di sinan, sekalipun hana tasurak peujuangan. Tapeudong jamaah seupôt, so, insya, beungoh, tajak baca ayat-ayat nyang kira beujiplueng jin lam gampông nyan. Kan beudeuh nyan. Tapeudong Baitul Mal, beudeuh aktivitas geutanyoe, óh lheueh nyan bèk tapeugah haba ngon camat, bèk tadeungoe haba-haba Koramil, nyan kan peujuangan. Óh lheueh watèe peugöt pilkada, bèk taseutôt kampanye keunan, watèe peugöt PON lagèe baroesa, bèk taseutôt nyang ka ata geutanyoe. Nyan olahraga geuseuôt, nyan alasan ureueng bangai. Olahraga ipeugöt inan tujuan dipeusaboh bansa Aceh dalam tueng ék Jawa, dalam demokrasi jih. Karena tujuan berolahraga, meutuléh inan bak tujuan olahraga PON nyan. Mempersatu dan mempererat semua lini kehidupan masyarakat demi persatuan dan kesatuan Republik Indonesia. Ka meutuléh inan, peue hana ibaca? Beudôh ureueng Aceh geupeubloe manok-manok nyang nonton bola, nyang nonton PON, beudôh aneuk muda latihan bola, hana lé cerita Aceh Merdeka. Baru teugiak tanyong óh na ka peujuangan. I gampông na geupeuthèt boh. Lalu yue peuthèt lé Jawa, boh ka lheueh teuthèt geupeuthèt lom. Hai até peuthèt boh, ka lheueh hôi keunan bak kantô KIP, ka lheueh hôi bak kantô sipa-i awai nyan jak. Sipa inong-inong sakét lom. Inong sakét pat deungon madeueng ni, meunyoe basa Aceh, madeueng ada baleueng lahé ka. Ngerti aneuk-aneuk miet ju meuteungoh bayi nyan, ya jak kantô camat na ibi bungkôh saboh. Peue haba? Oh, singoh ka ibi BLT, nyoe ibi peungarahan ilèe. Peue na teupeue nyang peukateuen Jawa di nan? Kalau hôi lé awak Jawa, sarong Jawa kaki jih lagèe camat, oh, singoh akan dibagi péng nyoe, péng jih, baga-baga di. Mantuk ngon leumo éh di. Ngon leumo éh mantuk éh. Kalau tapeugah mupok ngon beca dong. Nyang sidum gabuek meunyoe hôi lé Jawa. Kiban nak tanyong diplomasi. I luwa peugah diplomasi, bukti jih meuseue. Geubeudôh Teungku Fajri geutamong geupidato tentang Aceh Merdeka di agenda PBB tentang indigenous people. Indigenous people yang tentang bangsa-bangsa asli. Insya Allah, lôn nyang peutamong jameun. Bangsa Aceh tercatat sebagai bangsa asli di PBB. Geubeudôh Teungku Fajri peugah komunikasi ngon lôn, hana peue dak tapeugah. Bang Fadlon neutuléh pidato lôn tak? Beudôh lôn, lôn tuléh, kirém, geubaca kan. Mana nyan teupeue roh, oh na ka neuberjuang, man trok bak tatuléh pidato ngon pidato, dak pur bak ureueng droe. Tambah tanyoe harus kerja tim, lagèe main bola. Nyoe lôn peugah contoh main bola. Main bola nyan siblah droe Teungku. Posisi kiper jih yub mistar, yub gawang, jaga bèk ilop bola. Posisi bek kanan jih jaga serangan dari kanan. Posisi bek bak teungoh nyan dijaga bèk ilop bak teungoh sebagai pertahanan. Posisi bek bak kiri jaga rot wie. Posisi dikeue nyan geukheun playmaker ikheun. Gelandang bahasa sipa-i, apa kheun bahasa Melayu. Gelandang nyan nyang mengatur ritmenya perjalanan permainan bola di sinan. Na kapten di sinan biasa idong. Sedangkan nyang ikeue lhèe droe peuet droe nyan striker ikheun, penyerang. Jadi 1 untuk 11, 11 untuk 1, arti jih kerja tim. Watèe ipeulop lé striker, nyang bangga kon striker, kon penyerang. Mandum tim dan mandum kompetisi. Sedangkan di luar, tugas di luar adalah so, tim pelatih, tim pelatih nyan na instruktur jih. Pelatih nyan harus didengar perintah dari pemilik klub. Kiban cara dilatih bola nyan melalui teknis pemantapan fisik, le fisik teknis, le teknis satu kesatuan. Bahkan meunyoe ka meujampu main bola meusti diinstruksikan lé pelatih. Nyoe contoh lôn peugah, karena lôn ureueng main bola cit dan ureueng meurunoe teori bola. Sabab di Belanda leubeh le teori ngon praktek. Di ureueng geutanyoe jeuet main bola geudeungoe bagoe, kalon bagoe. Hana sikula bola di Aceh. Maka ka uroe nyoe ka ipeugabuh ureueng Aceh main bola. Supaya bèk peugah lé Aceh Merdeka, lôn trok keunan lôn sidik. Maka uroe nyoe, bak bola pih payah tapeudeh. Perebutan bola Teungku Abdullah Syafi'i, Panglima GAM, Panglima Aceh Merdeka. Pakon hana soe peugöt? Perebutan piala Teungku Ishak Daud di Peureulak maksud. Hana soe peugöt. Pertandingan kompetisi bola se-Aceh yang diikuti oleh luar Aceh dan internasional tentang Piala Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro. Deklarator Aceh Merdeka kan ni peugöt. Saya peugah tai pai ureueng tersebut. Di dalam bola nyan na sistem menyerang, na sistem bertahan, na sistem mengacaukan situasi permain bola bak 15 menit pertama contoh. Pakon memang 15 menit pertama, geutanyoe watèe tamain bola nyan membaca ritme perlawanan lawan geutanyoe. Peu kheueh harôh tamain gasa supaya mental lawan tanyoe rhot, Harus. Tetapi gasa nyang pakiban. Nyan main bola di secara profesional nyan dimaki-maki nyang tadeungoe. Hai, kah ma keulonti. Rhot mental jih. Na teuingat neuh watée Zidane ureuëng nyang meuteumé kartu mirah. Watée piala di Perancis nyan, lawan antara Itali ngon Perancis, na teuingat? Hana teuingat? 9-8. Peue ikheun Teuingat, teuingat, teuingat lôn, teuingat lôn, Teungku Palung, peue ikheun lé Materazzi? Peue ikheun lé Materazzi nyan keu si Zidane? Hai, ma kah lonti kheun. Beungéh Zidane ditakak ngon ulée kan, ka keunong kartu mirah, talo lah. Nyan trok keunan teupah tapeugah provokasi, peulom berjuang untuk Aceh merdeka. Watée lôn peugah haba nyoe neudeungoe kalimat lôn, maka bék jak tham lôn peugah haba lé icrapai bunoe, lôn icai that bunoe nyoe, trok kutrom nyoe. Ilôn tham-tham lôn peugah haba. Peu kheueh sipa-i, peu kheueh sipa-i, peu kheueh beurangkasoe peugah ju. Meukapeudong mama keu jih Aceh nyan. Kapeudong moto-moto tang jih meusiplôh boh. Peulom partai laka lôn that. Gét, gét Teungku Fadlon. Ka neuh lé kalau habéh nyoe, deungoe, nyang droeneuh tanyong bunoe. Diplomasi nyan berkaitan dengan tugaih diplomat Aceh. Diplomat Aceh harus bekerja saban supaya meyakinkan internasional terhadap perjuangan Aceh. Perjuangan Aceh hana yakin jih ketika ureuëng Aceh nyan ka berbondong-bondong. Animo. Animo arti jih seumangat ureuëng geujak bak TPS nyan mempengaruhi perjuangan geutanyoe di luwa. Meunyoe uroe nyoe ureuëng Aceh geuboikot pemilu, hana geujak bak pemilu nyan, nyan akan menjadi semacam credit point terhadap perjuangan Aceh. Neuteupeue credit point? Nilai tambah kepada perjuangan geutanyoe. Meunyoe uroe nyoe mandum pungo keu piléh-piléh nyang dua boh nyan, nyan hana meunang. Nyoe sekalian lôn tanggapi ata Teungku Kira bunoe. Nyan kelompok PA nyang kandidat jih uroe nyoe Mualem deungon Dek Pak Ikheun Fadlullah nyan dari Gerindra. Nyan blah deh na si Bustami, bekas pegawai Jawa. Na si Fahmi uroe gantoe almarhum. Nyan mandua talo nyang teueng balong, nyang meunang Jawa. Bahkan jih iduek Jawa 5 thon treuk. Awaknyan meunang hanya hana keureuja, hana jak peuet sumpom. Ka jeuet keu lamiet Jawa. Dalam 5 thon nyan jih leubeh le Jakarta tinggai daripada di Aceh dari kantor gubernur. Hana ipeuteupat Aceh, ipeuteupat Jawa. Tapi hana lé jak peuteupat jih, ureuëng Aceh nyang toe blang geujak u blang, udeb keu tradisional, nyang toe bak u geujak u, nyang toe laôt geujak u laôt. Sedangkan dana operasional nyang siteungoh uroe icok nyan ijok keu lamiet jih, keu teuntra jih, keu polisi jih, keu peugawai jih. 70% keu lamiet jih gaji. 30% jih isiliek jalan, ka ipeuhabéh lé keupala dinas nyang pancuri bak gatoe nyan. Urusan bansa Aceh. Peue teuma uroe nyoe gabuek bansa Aceh geujak piléh-piléh, peue piléh? Piléh lumo, nyan lumo Jawa nyang keu wali. Hambat, meunan ilée, teutap seumangat dari seugama dan hana untông pilkada nyang keu bansa Aceh, nyang untông keu Jawa.